Halo, selamat malam semuanya. Semoga kita dalam keadaan sehat walafiat. Tidak ada gangguan-gangguan apapun. Semua lancar-lancar saja. Dijauhkan dari segala hal yang buruk, hal-hal penyakit apapun. Damai sejahtera terus menyertai keluarga kita masing-masing. Terima kasih video kali ini. Ya, konten-konten tidur-tidur aja, maklumlah. Jangan heran, ini konten-konten tidur. Terima kasih ya, teman-teman. Kalau mau nonton orang tidur, di sini tempat.